Daeth cyfnod o newid mawr, chwyldro i Gymru o gwmpas 1750. Dyma gyfnod y Chwyldro Diwydiannol. O'r ffordd rydym yn gweithio, yn byw, i'r swyddi, y tirwedd, yr amgylchedd a llawer mwy, arweiniodd y Chwyldro Diwydiannol at Gymru hollol newydd. I ddeall y chwyldro yma yn llawn, fe awn yn ôl i edrych ar Gymru cyn 1750. Roedd Cymru yn wlad wledig, gyda rhan fwyaf o bobl yn byw mewn pentrefi bach ar wasgar ar draws y wlad. Roedd pobl yn gweithio'r tir gan dyfu cnydau a gofalu am ei anifeiliaid. Roedd tua 450,000 o bobl yn byw yng Nghymru yn 1750, sy'n swnio fel llawer, ond roedd pawb wedi gwasgaru gan fyw mewn pentrefi ynysig. Mae Cymru yn wlad sy'n llawn adnoddau naturiol. Roedd glo, mwynau haearn, copor, plwm, zinc a llawer mwy i'w ddarganfod ar draws y wlad. Ac fel mae pawb sy'n byw yng Nghymru yn gwybod, mae gennym ni hen ddigon o ddŵr. Byddai'r adnoddau yma yn cyfuno efo technolegau newydd i gychwyn y chwyldro. Beth am edrych ar y broses o wneud haearn a chopr yn Ne Cymru fel enghraifft? Mae haearn a copr wedi cael eu cynhyrchu yng Nghymru ar raddfa fach ers canrifoedd, ond gyda mwy o ryfeloedd ar draws y byd, roedd angen mwy o haearn i greu canonau ac arfau eraill. Roedd hefyd angen copr ar gyfer y llongau oedd yn cario arfau wledydd arall. Roedd angen llwyth o haearn a chopr, felly roedd rhaid dylunio ac adeiladu ffwrnesu mwy i doddi'r metalau, a dyfeisio ffyrdd newydd o defnyddio pŵer dŵr i gynnal y tannau. Roedd yr hen ffwrneisi yn defnyddio pren fel tanwydd, ond bellach roedd angen tanwydd gwell, sef glo. Defnyddiwyd technoleg newydd i greu pyllau glo dyfnach, gyda ffwmpiau dŵr yn tynnu'r dŵr o'r pyllau dyfnaf oedd yn gadael i'r glowyr fynd yn ddyfnach byth, heb y risg o lifogydd. Wrth i'r galw dyfu, daeth mwy o ffwrneisi. Roedd pyllau glo yn mynd i bob cyfeiriad o dan y ddaear. Roedd angen mwy a mwy o bobl i weithio yn y diwydiannau yma oedd yn tyfu mor gyflym. Llifodd pobl i mewn i lefydd fel Abertawe a Merthyr Tydfil. Am y tro cyntaf yn hanes Cymru, roedd miloedd ar filoedd o bobl yn byw yn yr un trefi ac yn gweithio ochr yn ochr gyda'i gilydd. Wrth i fwy o bobl symud i'r ardaloedd yma, roedd angen adeiladu mwy o gartrefi. Gan fod rhaid i dau gael ei adeiladu'n gyflym ac yn rhad, daeth rhesi hir o dau teras yn olygfa gyfarwydd. Arweiniodd y ffordd newydd yma o fyw at dwf diwydiannau eraill yng Nghymru. Roedd y diwydiant llechi yng Ngogledd Cymru yn creu miloedd o dinelli o lechi to. Defnyddiwyd rhain ar gyfer tai ac i'r ffoundriau a'r ffatrïoedd oedd yn cael ei adeiladu ar draws Cymru, Prydain a gweddill y byd. Roedd y diwydiant gwlân yn gorllewin, canolbarth a Gogledd Cymru yn brysur iawn hefyd. Gan fod gymaint o bobl yn gwneud swyddi llafurus newydd, roedd yn angen defnyddiau a dillad gwydyn oedd yn para. Tyfodd y melinau glân i fod yn adeiladau anferth, a defnyddiwyd technoleg newydd fel y spinning jenny i greu ffabric i wisgo poblogaeth Cymru oedd yn brysur tyfu. Mwyn symud y llechi, y ffabrigau, yr haearn a'r glo allan o Gymru, roedd rhaid datblygu systemau trafnidiaeth newydd. Adeiladwyd ffyrdd newydd ar draws y wlad, ac ar y cychwyn defnyddiwyd camlesu i symud nwyddau trwm i'r porthladdoedd, lle byddant wedyn yn cael eu hanfon ar draws y byd. Parhaodd technoleg i ddatblygu yn gyflym. Erbyn 1800, roedd pŵer dŵr yn cael ei weld yn hen ffasiwn, a technoleg stem yn dod yn fwy poblogaidd. Glo oedd tanwydd y peiriannau stem, felly tyfodd y galw am lo yn fwy fyth. Yn fuan, roedd llai o defnydd o'r camlesu wrth i drenau stem ddod yn poblogaidd. Roedd angen haearn a dir i greu cledrau ar gyfer y trenau, arweiniodd at fwy a mwy o bobl yn gweithio yn y diwydiant dir a haearn. Gan fod angen mwy o weithwyr, roedd angen mwy o tai, ac felly mwy o llechi to, ac arweiniodd at dwf ym maint y chwareli llechi. Dilynodd yr angen am fwy o ddillad o'r melinau gwlân a porthladdoedd enferth i symud yr holl nwyddau hyn allan o Gymru. Erbyn 1850, roedd gan Gymru fwy o weithwyr diwydiannol na phobl oedd yn gweithio'r tir drwy amaeth. Roedd mwy o bobl yn gweithio mewn swyddi newydd nag oedd yn yr hen ffyrdd o ffermio. Roedd y boblogaeth wedi dyblu a bellach dros 1 miliwn o bobl. Byddai miloedd o syniadau a dyfeisiau newydd yn dilyn a'r diwydiannau'n parhau i dyfu. Mewn 50 mlynedd arall, erbyn 1900, byddai poblogaeth Cymru yn 2 filiwn. Sut le fyddai Cymru heddiw heb y Chwyldro Diwydiannol?